IDP sing Churachandpur tamna chanaba horakhrei masing yamlaba IDP singna Churachandpur leba makhoi masa masa gi mayumda hanjinjarge haina chatkiba khongchatta RAF singa chawna muknakhre Manipur da hawkhiba kumja lising ani kungo humdui me ohumdagi hawrkhiba kanglukpi irang namaram oiduna maitai sing Churachandpur dagi tamthorakpadagi relief camp singda changjapam lawduna leirakkhibani Panba yabadi matam kuirabagi mamangdagi IDP singna makhoi bu hanagi leifam singda hanjilan biu haiba demand tawduna laklingai chairak asida Manipur Sangai Festival pangthoknaba lenga asina honarakpada kokomi yauna CSO kaya amadi IDP singna Sangai Festival pangthokpiganu IDP sing masa masagi mayumda hana hanjilan biu haiba demand tawduna lakhibani adubu lenga asina ngami haibagi matagum Sangai Festival asi pangthokli masida khoi saunarba IDP singna lengang na irang leitre khanduna festival asi pangthoklabanina makhoi sum masa masagi mayumda hanjanaba firep asi lorokpani hairi IDP sing mayumda hanjarage haina ihau horakre Manipur Sangai Festival lising ani kungamanga police festival ga manare mi laknadre IDP sing mayumda hanjarage haina ihau horakre Manipur Sangai Festival lising ani kunmanga gi nini chanba numittasu mapung oiba venue oiriba palace compound da mi irak langna khidre stall masing su panghen hengalau haibe ya khidre adubu police festival dawna akoiba mafam singdi security forcing pairaga leiba uri Festival asi hodokpa numitta maikai kyada irang horkhiba adumakti hanthakre adubu festival asida saruk yanana bagidamak mi lakpadi ngarang masu henki ngasidi unmai mukchikpa festival ga chap manakre Marak asida Bisnupur district ki manung chanba Kwakta Sericulture Farm da nahan makai leirakpa Churachandpur maikai dagi internally displaced person sing mayumda hanjarage haina ngasi su horkre Ngarang numidang chung maikai adomda IDP sing irang horkpadagi mayam adu tangkhaina naba security force sing na tiar gas cell kamarum kapkhi Phabok chaw ikhai adwaida saba security force sing check post masing jamlaba miyamna mang ta hanki maikai ani gi marakta nungna thanabagi thodok su thokhi ngasi su nungthilgi pung ani makhairom tarakpada Kwakta dagi IDP sing mayumda hallagani haiduna thokna rakhi Makhoibu sogatpa oina tongan balikai singda changjapam lawduna leiriba IDP mayam amasu protest adu da saruk yarakhi masing yamlaba IDP sing aduna Kwakta dagi phobok chaw ikhai phoba khongchat ama lakhi khongchat adu police na mafam adu dagi hena changba yaroi haina athengba thamki masing yamlaba security force sing su paiduna leikhi mafam adu dang hak muknarama matungda IDP sing adu mamai leithoklaga Kwakta tana amu hanki IDP sing aduna tongan ba demand sing taladuna kholau kya marum lauki kholau sing adugi manungda Sangai Festival yaningde aikoi yumda halallu aikoi gi phampham thokpa sing piwa haibani sing bai yauki maikai adom khakta natana kautruk amadi IDP myamna changjapam lawduna leiriba mafam singdasu Sangai Festival pamde aikoi buhana yumda halallu haiba kholau gi makhada wakat mifam sing chathanaki amaromda changchilakpa maitai thengnanaba kuki sing Sisipur da sem chakre hairi Sangai Festival pangthokpa yaningdabagi mayukta maitai IDP singna torbung kangbai gi buffer zone lanthoklaga Churachandpur tamna changchilaknaba lokhalakkhibagi matangda Kukizo Council na nungnangba phongdokre Council asina thadorpa cherol amana hai Kukizo fruki miyoi singna ingtapa phibam kahendanabagi pandamda buffer zone lanthoktana leirakhibani maitai singna buffer zone lansilaklagadi chapchana Kukizo singna thengnanaba sem sare hairi Kuki MLA Tara Manipur Legislative Assembly के member ओइबा तोकदबनी हाइना Kuki Human Rights Council ना हाइक्रे Kuki सिंगी डिमांड असि हेन कंखत हन्नबगी दमक Kuki MLA Tara ना Manipur Legislative Assembly के member ओइबा दगी तोकननबा Kuki Human Rights Council ना थादोरक पचेरोल अमना हाइरी MLA सिंग अदुदी लेटपाउ हापके नेमसा किपगेन किमनियो हांग सिंग बुंगजागिन बालते लालियन मंग खौते चिल्लुंगथांग मालुन पाउलियन लन हापके Ngursanglu sanate lejamang haukip amadi haukolek kip jeni zerol asina makha taraduna hai Kuki MLA Tarana Manipur Legislative Assembly da set kansinduna leiba asi Kuki miyam da namthak tawbaga pangkhakni hauji Kuki miyam na pamli basi separate administration gi demand asi khumang chawsil hanba aduni chinda khak wangang bagi mahot thabak oina pangthokpana Kuki miyam gi apambani irang asina piriba chaitheng asi ngasi maksu Kuki gi miyam na phangli Irang asi thokraba matung Kuki amadi maitai pharup tongan leinare asigumba matang asida miyamgi mihut oiruba singna political oiba warep ama lawduna miyamgi apamba sing thabak oina anthokadabani
ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ MLA ꯇꯔꯥꯅ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯕꯟ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯕꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯏꯁꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯞ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯕꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯕꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯕꯟ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫